Wih. Sopone. Pus, gitu. Pus, gitu. Pus. Ibi-ibi masam. Aku indigo. Oh, wis kelas ini. Aduh, tak mara kebitang barak mara celak ngetak-tak. Mula montok ke? Buin-buin né keram-keram. Eh, beler-beler iba tukang kendang. Buin né keram. Nah, ngalit. Nah, iya. Beler-beleran né. Adi misi madu. Halo. Udah takut jelema né jelema. Woi. Nah, lebih, lebih. Lebih. Sing dadi lebih tuh. Lebih, lebih. Wih. Wih, mek tukang suling mejujuk. Mek nu duri sih mejujuk. Cek malu. Nena hidup malu keltek ah. Keltek ah. Adi cuma. Bunga anggo cek gitu. Wih. Adi lemot. Wih. Genggi. Genggi. Wah, adi misi gitu. Banyak kakak. Mati sekan dong. Cek, cek. Bungut nyetrum dong. Dija soundman né. Dija soundman. Angkat, angkat. Angkat, angkat. Angkat. Cek. Ampuna wantilan angkat bas tegah ya. Cek, cek. Nah, ada. Tunang bene, Pak. Op, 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 op. Lu ngundang sopone. Adi sopo? Ada. Ngawang-ngawangin. Oh, panitia nih. Panitia tuh, tapi luar biasa nih, man ngaturang ayah di Désa dija nih? Jati. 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 Jadi. Jati. Jadi. Jadi apa jati? Apa kan? Semangat 45. Di Désa Jadi, Banjar Jadi. Jadi. Oh, dalam rangka HUT STT Yowana Purwantara yang keenam, Enam. HUT LPD yang kedua, Dua. dan HUT Lansia yang kesatu. Dan HUT Indonesia Raya 74. Dirgahayu Indonesia yang ke-74 berbarengan. Makanya semangat-semangat Ida dané driki sareng sami semangat 45 meléng cara di Negara. Oh, ci uling Negara né. Awak uli Negara. Oh. Énggal, men batisé jak tenasé ling ija. Yén di Negara awak tonyo, nyo. Oh, berarti yén ngawin awak tonyo gitu. Ah. Tonyo. Yén awak, saya gitu. Men cang. Iban. Nah, mula kéto di Negara. Oh, Iban gitu. Oh. Pak, ampun daging ego, Pak. Awang, awang. Benar. Yén ngomong kéné ya, nah, Ida dané sané tiang hormati, mati, mati, mati. Nah, jelek nadané. Oh, dan yang saya cintai, tai, tai. Iya. Kan emang udah gitu. Tapi jani mumpung tumbén raga ngaturang mai, perkenalkan malu diri. Cang. Oh. Adan cang nak Alok. Adan cainé? Cedok. Cedok. Di kamar mandi lekad. Sing gitu. Men kéngkén? Yén Ida dané ibu-ibu nak bajang apalagi. Oh, Ida dané sané istri. Apa dah? Tuni-tuni itu. Oh. Ih, konyang apa muda-mudi dini aro. Kéngkén? Cek sing usah konsentrasi. Adi gitu. No. Adi bisa usah konsentrasi. Lawan ci. Kéngkén? Tuni cang mapayas. Biasané mapayas 2 menit. Bener. 2 jam jadi mapayas. Adi bisa. Seret, biar nepuk jit liwat bunga. Eh, makiwangan. Oh. Nyampe nawang ci. Nyé. Tuh, ci sing nawang né ngaba téh nang. Oh, né ngaba téh, né ngaba jaja. Nah, tahu. Nyé tuh. Tahu Mbok Yuni tuh. Mbok Yuni. Ané podi PKK ada. Tadi PKK. Padet keset kentel gitu. Sing PKK. Men. Yén begitu potong bodiné. Oh. Itu adané tipe cewek MMM. Adi gitu. Heeh. Apa dah? Mental mentul milet. Wih, bagus ngaba dampar. Ngaba jajuk kan aja. Apa nak? Push. Jit. Oh, jit. Awak uli duri berpikir, wah. Apa kepikiran? Iya, né maan ngentut kéngké munyin. Karena pisagan awak membuktikan jumah di Negara. Pengen. Mun tu gedén jit harus misi ke samping kéné ia ngentut. Adi gitu. Karena kalau kéné munyin, push. Push kan dong. Yén sing misi ke samping bahaya. Adi bahaya orang ci. Push gitu. Ada tapi bahagia, ada awak lén. Nyén adan ciné? Pondal. Pondal. Lekad di rumah sakit Kapal. Ngelih di Abiansemal. Oh. Megaé di Nepal. Uli cenik kanti jani numbak sandal. Wah. Akot. Cai di sandal mai. Nah, kamu makarpét. Lengah. Ci sing nawang apa? Eh, gumuné meriah dekorasi karpét misi. Apa kata ngoen? Sandal. Jelék masandal né, oh. Oh. Jelék cai masandal oraé. Sandal, sandal. Di Negara mula kéto sandal. Makanya ya nak Negara to Negara. Negara. Ne nelik, ga galak, re rengas. Makanya nak Negara mencaplaka di pek bola. Celana agak goloha. Oh, ya, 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 ya. Cing ngangak kena tabia. Ci kéto, ci sing nanti kéto. Cai ngéngkéné cai uli dija? Cang. Oh. Ling Denpasar. Ngelék-lék nak Denpasar, nak jelema seni-seni, cai ngelék-lék masandal ke panggung. Iya, nak jelema Denpasar, nonton nak kritis. Kritis? Ah. Kéng. Iya, uli segi munyi belen sing cara ci. Enggak. Pageha. Mana nak Denpasar ngora pageha apa? Pageh. Pageh. Yén ngora rombongan. Rombong. Yén di Negara rombong to anggo dagang bakso teng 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 to rombong ada. Rombong sing lé. Oh, berarti yén di Denpasar nak metakon Jalan Gatot Subroto berarti Jalan Gatot Subrot gitu. Sing kéto. Kéng, kéng, jang sandal malu. Ah, sing mani, cang. Tadi sing mani. Maro kéné ngigel ke Kintamani. Begitu? Bakat ngaba sandal mahal kamu. Sandal apa dong? Apa yang mas? Bus. Apa yang mas? Begitu? Begitu. Mau kalin cang ngigel, kéng kekadén jeneng durin panggung, swallow deh. Eh, lengah. Bersyukur bener cai. Apa bersyukur? Nu aget maan petukar Swallow. Tahu tukar Swallow? Enggak. Barak sik, kuning sik. Begitu bakat cang Swallow tuh. Oh. Petukar masih nane. Adi ada. Eh, pang nyak kan barak-barak. Misi brengdeng. Cang itu di belakang. Is. Memang nukar beluungan daripada barak sik kuning sik. Cang itu dini sing ada nak maling sandal breng-beng gitu. Ini tadi, Jang. Oh. Kau begitu, Jang. Sandal-sandal jangan nakal ya. Misi ajak mapeta, wén. Dini jelema sugih-sugih. Sugih. Hayang ke kamar mandi mara 17 Agustus. Pengen. Jiwa nasionalis. Apa dong? Dari Kabang sampai Merauke. Kok Kabang tahu, ada Kabang. Bin sada. Né ciri nak sugih. Sugih. Bes mepet misi kapaku pipit. Karena sing kuanga dagang busung. Sing kuanga. Di toilet misi masih tanaman hias. Oh, tanaman hias. Oh, kadang-kadang. Kadang-kadang. Lumut. Kayak di bak mandi selem kadi warnanya. Begitu awak kan buang air kecil. Nah. Misi tulisan kalau sesudah atau sebelum buang air kecil, tolong siram. Bo siram ti. Apa kékéné cara nyiram? Adi kenapa? Mara suud ngenceh. Nyet. Oh, jadi siram. Apa tuh munyi? Nyet. Ngenceh lah, nah. Oh, ngenceh. Oh, nyet. Nah, yang ngenceh, ngenceh, nah. Kecil, kecil. Bikerja. Dia, nah. Nah, mulai keto. Ya, kok. Gedé, soal gedé. Ulungan cang gedé. Ba ulungan. Bo kéto ukun nyiam awak. Benar. Ngidupak keran. Pengen. Misi lelipi. Lipi apa? Mara kéné tek. Apa tuh? Sing misi ya. Angin ya betul. Ada cang seken lelipi. Sing. Tapi cang. Kéngkén. Leci sing disiplin adané. Ada sing disiplin. Coba rena, mohon disiram. Benar. Cang nak siam cang. Begitu? Oh, nang siam cang. Tuh pedih ada tuh. Sing seken siam cang. Apa ke siam? Nah, yang harusnya kan tolong disiam di tempat yang kencing gitu. Oke. Kan itu siam nak siam, siam keduur. Ada tapi luar biasa maan ngatur ayah mai sing kita. Nah. Mau pindah buin maan menghibur masyarakat ini, bu, pedampiak. Kéngkén cara nak nyemu gabah. Kita semangat yang di Banjar Awak lén, pemuda semangat 45. Woi, luung. Si yang sing ajak pat-pat ajak lima kayak apa lu? Ini bu kompak, luar biasa. Semoga di hari ulang tahun atau hari jadi ini, semua organisasi yang ada di Banjar Jadi atau Desa Jadi, benar, tetap kompak dan sukses selalu. Luar biasa. Jadi, raga nak tugas menghibur, teman. Menghibur. Benar. Benar. Jadi, pemendidik, nah. Pendidik. Menghibur. Kéngkén, Bang. Magending. Magending. Ah, awak magending. Nah. Cai mengeja. Mengeja kéngkén. Bisa mengeja? Kéngkén, Bang. I, B, U, bu. Oh, ini Oh, apa dah? I, B, U, bu. Ibu. Oh. B, I, bi, B, I, bi. Bibi. Oh, masuk kan? Né nawang. Né nawang. Eh, sing masuk, bidan. Masuk, yo. B, I, bi, B, I, bi, masuk. Masuk. B, I, bi, B, I, bi. Kada nasi, masuk. Dong, mama. Ada yang cang B, I, bi, B. Nah, jani magending sikan. Nah. Oh, ngending cai mengeja. Nah. Untuk anak-anak nih. Oh, anak-anak nih. A, ka, u, ku. Dibaca aku. Nah, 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 bisa, bisa. I, N, ini. Dibaca ini. Nek kayak wahana, kayak. B, O, J, O, G. Dibaca bocor. Kalau disatukan. Aku ini Adi nungkan. Cing mula sentimen pribadi sih, nih. Sentimen ente. Nah, ini cing ijak sambang ngene gitu. Nah, sana. Nah. Pacaran aja nih. Kéngkén gending. Ah, aku gitu. Oh, gitu. Ajak nyetel medem. Cing to nak, yén di atas panggung to nak bedik ngetik. Aduh, gitu. Oké. Tuh, wis pas ini. Patuh, Nas. Men kéné ajak munut to, kan di muka ci di duri. Oh, berarti yang di panggung gigis. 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 Oh, sing tadi keras gitu. Ngampet katanya. Eh, mau balik. Mau balik. Ayo pulang mah. Ada yang camat, jangan lampu. Beh. Nah. Nah, saya mungkin. Ah, Kak Ugu gitu. Dibaca aku. I, N, ini. Nah, dibaca ini. Nah, ini boci ojok. Dibaca bojog. Kalau disatukan apa, Ci? Ini bojog aku. Eh, lengeh pelih to adané. Adi pelih. Aku ini bojog. Oké, itu benar. Ini benar gitu. Awak kan benar. Ini bojog aku. Pelih. Mana benar? Aku ini bojog. Benar, aku ini bojog yo. Awak kan ini bojog aku. Maksud cempang cik kembung. Sing nak dadi galak kéto. Eh, jani nak pergi nu liu. Liu. Oh, awak ajak timpal sik. Ah, cang nawang. Nyeh. Pasti ci biin luas, oh. Sing. Makané ngajak timpal sekan. Oh, ngajak timpal. Yuk, kenal busa dini. Busa. Oh, busa, busa. Oh, sabun, sabun. Sing, busa, busa. Apa busa? Dunia, dunia dini kenal. Bener-beneran nih. Busa, busan gitu nak busa. Di Negara ke kuang yo busa kéto lah. Bener. Nah, nah. Né di Subana Gatu yo. Oh, ling Negara? Sing. Ling jumah yo. Ada nak bangsa ling Negara. Nah, né timpal raga kal mai masih ada raya. Nyén. Oh, gitu. Nyén. Eh, ok. Kerauhan tuh deh ya. Eh, yang tadi gitu. Ada nak sini. Eh, ok, main pesu, ok. Oh, eh, eh, ok. Cang ijo. Iya, oh, penabuh luar biasa. Né ajak ngayah medem. Eh, eh. Ci sing maan mik busan to. Apa né? Bolu. Apa né sandal maci? Oh, kéné mik dijadi modél. Wéh, né mik ci to. Tidak, kenapa bagi né? Wéh, itu nang dong, min, ilang, min. Ilang, min, min. Oh, min, oh, min, oh. Eh, tumén jani nak ngarang sandal beberek kéné, ini apa né? Eh, kanggo sandal kéné, oh. Kanggo kéné, kanggo kéné. Kanggo pelalian. Jang, jang, sing dadi pelayanan sandal. Enggak. Sandal koné garang sing ngelah gaé. Adi pateh potongan ci dak dua dia. Ah. Pasti ada kakak. Metugelan. Metugelan, oh. Eh, gila uduh ya. Ya metugelan kan ngéko ya. Tiba. Mimi. Oh, ini kakak adik raga. Bang sopo liu sandal ini. Berarti nak subur-subur ininya. Onyang potong ini liu dan bunter-bunter. Luar biasa. Coba dah. Eh, bangkén benyon nih, boy. Yén kéné sing foto caié. Sing cang taén nepuk bungut kucet gingsul kéné. Dini ké luar biasa, hadiah utama adalah seekor kucit keput pungsod. Oh, hadiah utama nih. Oh. Lombané napi niki, Bang, mana hadiah kéné? Kéné panjat pinang. Ah, sekar. Ai, yan jang sik iya sing cocok, yan jang sik ci nyandang asal. Cocokan potongané lho. Aduh, luar biasa, tepuk tangan sareng sami. Mih. Tumbén cang ningalin nak mabalih kéné kanti nges. Nges. Nges kéngké liu. Bes keliunan. Pekonya mabalih. Bener, di sisi ada layar. Layar tancap, oh, ditu ngenah raga. Kok ke déwayang, déwayang né, jauhnya mabalih mai to. Ya. Déwayang, déwayang. Adi déwayang mai. Onyok-onyok man ramé kéné to. Apa adané di gumi ini adané? Di jadi. Di jadi. Ah. Adi salah. Ada yang nyanyi lagi salah. Eh, bangké penyon. Jani cai mara teka kéné nak malu apa matur ring Ida Dané. Oh, matur ring Ida Dané. Wah, sing nyak dah. Adi gitu. Cang Roma. Adi kenapa? Orin sing ora Om Swastiastu. Oh, benar. Sing nyak cang Roma. Adi bisa gitu. Pang berak tugas kita ingat tuh tutur pakak cangé. Wah, dija ja ci nepuk nyama Bali, jawat di luar negeri, jawat di Jawa, jawat di Bali, tetap ucara pangastungkara. Benar tuh. Ingat cang bikin pekak cang terus, mati gelik cang melali cang kesenggol. Melali cang kesenggol nepuk dagang bakso, bali si tulisan bakso krama Bali. Benar. Ingat cang bikin pekak cang. Oke, oke. Salam cang. Om Swastiastu, Pak dagang bakso. Dang nyirang apa dana dang apa jembung, dang apa sidok? Oh. Jang kedua. Ya, aku pantangan yuk. Om Swastiastu. Benar. Berarti nak Bali. Nak Bali, mula gitu. Melali cang mai ke Pasih Tanah Lot. Oh. Kamu cang jalan-jalan nggak sotoan nepuk dagang lumpia, mesti dagang lumpia tulisan krama Bali. Oh, misi masih. Berarti nak Bali. Oh, nak Bali. Salam encang. Om Swastiastu, Pak, dagang lumpia, dang musuran sing idang masaut. Ah. Jangan lumpia ya. Om Swastiastu, Pak. Nak Bali. Lumpia. Tertib berarti dong. Adi kreatif. Tertib, kreatif. Oh, ulian to gua ke dalam naik. Adi kenapa? Ya, jangan lumpia di beten mekarang cicing udah lumpia. Apa sih ulian to cang Roma? Hah? Ané ngaé cang Roma, pas cang melali ke Tegal itu. Ke Tegal. Pas melayang-layang, ané Benar. Melayang, ané. Set melali cang ke Tegal ngebalayang-layang, tepuk cang kak dajan rumah cang. Kak Alexander dan. Wih. Kak Alexander. Oh. Mu yu ngéngkénin Kak Alexander. Oh, petang menék punya nyuh, ingat cang apa benak tua, tetap harus ucara pangastungkara. Oh, sudah menék nyuh. Cang menék punya nyuh, yuk. Ingat cang kan salah pekak kan. Om Swastiastu, Kak Alexander, saya mungkin ya nengil. Oh. Masaut ya dang masaut. Om Swastiastu kok. Kaing, kaing, kaing. Adi kaing, kaing. Nak jelema nya kaing, kaing. Aduh, aduh, aduh. Oh, kan. Tuh, bang seksek ulian to bacang Roma. Kaing telah jené Om Swastiastu nak menék nyuh mace Om Swastiastu. Oh, saya tadi harus sesuaikan tempatnya. Sesuai tempat. Oke, terus saya tadi ragu Roma. Sing tadi. Om tadi ragu ngajak nyen benerina. Bener. Nah, jadi cang nyakup, Bang. Ayo, kira-kira dari sareng sami sané wangi titiang, sadurung kita memperkenalkan diri, ngiring cakup mencamangan sareng sami. Eh, lah, udah. Bes tawa tuh. Bes tawa. Jangan nak, kéné malu, Oke. Mereren malu gedé gitu. Ayo, kira-kira dari sareng sami, ngiring mereren sareng sami. Lah. Eh, maksud yo mereren tuh, Jangan. Koma. Koma, aduh, koma, koma. Ah, izin koma. Inggih ring ida dané tiang sareng sami, ring melinggih ring ajeng sané sareng sami koma. Eh. Doraha koma cuma gelek ah. Inggih ida dané semeton sareng sami. Nah, baru lanjut wén gitu. Gelek, gelek. Gelek ah ya. Inggih ring ida dané tiang sareng sami. Adi lanjut lagi, Bin. Lu magelekan. Adi makelo, magelekan bedik, gén. Oh. Inggih, ring ida dané tiang sareng sami titiang kal magelek angga bedik gitu, oke. Eh, doraha magelek angga bedik, matur gitu, tapi marérén bedik, gén, matur, marérén bedik. Enggak langsung, enggak langsung, enggak pasti magelek. Matur. Inggih, ring ida dané sareng sami sesuatu. Eh, Om Swastiastu sesuatu. Om Swastiastu. Oh, berarti Bali. Ai, né kan nak Bali né dorén muslim ya. Tadi gitu. Oh, nya nang ngene ada nang ngene, ada nang ngagah sipah. Sira né tanya orang lain bos di budalé pang bisul jete Om Swastiastu. Adi gedé sini. Oh, nya sing mani bisul. Kan ada nang ngil nang batak nang lima payu cang. Adi kena. Pedagang obat bisul gitu. Ada di belakang pang payu ke. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Itu penyakit, ciri-ciri penyakit lacur dah. Kengken. Men, paling sing ada orang kan yang bagian biasa, paling sing kerik. Kesiap raga kan apa? Ada celulur. Ya. Mira tuh luar biasa. Mula dini perkenalkan nama titiang Eo Cibi Unyu Unyu. Wih. Eo Cibi Unyu Unyu. Adi gedé. Kopan Cibi Unyu. Yé, ugas nak apa dan ugas ngidamang cang udah mémé nak apa dan dang dang ngetren ngetren ada yang gedé-gedé apa dan Cherry Bell ada biu mentul biu mentul gitu. Biu mentul. Apa ada I love you. I love you. Bungut sih. I am beautiful, beautiful gitu. Jelas, cicak dia ci mengkene gitu. Adi? Yan ci mengkene gitu, samrak kok ya penonton. Adi? Eh, coba, coba, ya, coba, bembok, eh, kengken gending. Aku beautiful. Ya, cara kene. Ya. Cara duit, busan gitu. I am beautiful. Oh, nek duit nih potongannya cara gedebok itu. Eh, gedebak. Berak ada cara ibu-ibu PKK. Seret berjalan, wih, yang sing bangkiang salah selender berjalan. Sugra nggih, Pak, nggih. Lembut nggih, Bu, marang kipa mémé. Rahwana lewat. Cicing tadi gitu. Enggak dong. Oh, perawadan, Ci. Tadi perawadan. Iya. Jadi gini nah, mapan hari kemerdekaan. Aci kalau jauh nih dong nih. Sing. Jadi kan tuning orang kalau magending kok nih. Oh, kalau magending. Hari kemerdekaan. Wow. Magending apa nih? Magending. Kéné nasionalis. Oh, magending nasionalis. Bener. Ah, contohnya ada Apa contoh? Kita Kartini. Bener. Ada Indonesia Raya. Ah. Bisa, Ci, bisa. Bisa. Awak imalat musik lu nah. Magending. Apa dong? Nah, Tia. Eh, deh, deh, musik lu nih. Indonesia Raya. Nah, Indonesia Raya. Indonesia Raya. Ya, apa kan cuma ayo? Nah, nah itu magending. Oh, magending. Silakan. Indonesia Raya. Benar. Ayo, ayo, tadi musik dong, ingat, ingat. Sap, Ibu. Ci kengken deh. Indonesia Raya. Woi, lama. Adi kéto tembang nih. Men, gending apa tuh? Tuh 17. Oh, tujuh. Saat yang tahu tuh, betul. Ya. Ah, 17 Agustus. Sing kéto maksudnya. Tuh, bukan gending apa lagi? Indonesia Raya kok nih. Sing neng mara tuh. 17. 17. 17 Agustus, itulah hari kemerdekaan. Sing kéto gendingnya. Eh, ci kengken senang ini. 17 Agustus tahun 45. Gitu. 17 Agustus. Sing. 17, eh, pecatin gede. Sing kena. 17 Agustus. Pecat, oh, pecat bungut cang itu. Nih, malah udah emosi sih, cowok setengah nih. Coba cang gesik, kunci magending itu kok. 17 Agustus tahun 45. 17 Agustus tahun 45. Coba ci magending. 17 Agustus. Ci macam-macam. Ajak gumi jadi dini karpet pun tenget dini. Mimih. Dija ci nolih karpet dini mentik kembang rampe kene bak bar. Kan orang Tuh lengah aja. Apa tuh? Ini madan mini garden. Mini garden. Mini garden betul, oh. Tapi luar biasa sekan-sekan ini. Wih. Ternyata ini ada SD 12 nih. Ya, Pak. Tuh petang-petang makaca bolanya dong. Nih, nih, oh, sampai Bang Sopo deh. Kayak nyaruang ya makaca, sret. Pas ada kedék kali ya barang. Oh, apa kedék deh? Hah? Matanya ngidam udah. Iya, ada. Aduh, tapi luar biasa mula alit-alit ini. Luar biasa. Kreatif. Kreatif. Oh, niki mi sumbangan. Ini sumbangan maksudnya? Sumbangan ling Jawa. Ling Jawa kan? Bangka. Ling Bangka jadi belum ada. Niki ini luar biasa. Benar. Sing ada cang nempok niki dini kreatif, kreatif cara dini. Iya. Wah, mana teko cang uling kelod, sret. Koko matakon cang, "Bos, dija nak rencana apa-apa ada acara STT ulang tahun?" Oh, itu kan ajang-ajang, ajang-ajang, sret. Pok niki di jalan-jalan. Benar. Apa ada nama kau sih cang, cang? Eh, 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 teman apa cang? Eh, tayo, eh, tayo. Brengsek. Nih, siapa kita? Nih, surat Bang Sopo nih. Ci, eh, tayo. Mencing, kan? Eh, cang mau payas, belum. Mau payas, kan? Pak, Pak. Pak, kan? Pak. Orang ibu, Pak, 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 Pak. Eh, barang ajang-ajang, cang ben. Sret, asal badeng. Eh, eh, ah, tengil, cang, tengil, cang. Eh, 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 petawang pasti kalau eh tayo ngajang-ngajang, asal beli, beli, beli. Harus begitu sama Jepang pasti saya ada orang eh tayo. Ah, benar. Barang begitu, cang, blibli.com. Beli, beli. Eh, brengkeng, brengkengan. Makanya, Ci, wah, zaman jani itu nak subuh zaman teknologi. Zaman canggih, benar. Oh, zaman jani ini adalah generasi milenial. Makanya raga sebagai ané madan senior-senior, né tua-tua, kan alit-alit harus bisa né madan memupuk generasi muda pada wanci. Benar. Kéngkén raga né ngembang contoh alit-alit, patuh cara cang lah panak. Kéngkén. Sebagai orang tua yang baik, cang nutur panakné benar. Kéngkén, Ci. Pas né nang ajak cang ke lapangan Renon jalan-jalan. Ah. Set jalan-jalan, kamu mau sepatu baru. Ah. Jalan-jalan panak cang kamu, set. Pak, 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 berhenti dulu, Pak. Nah, apa, Gus? Di sana ada uang 50 ribuan, Pak. Nah. Makanya kéngkén. Sing bacanya, Mak. Karena cang orang tua yang baik. Gus, itu kan bukan milik kita itu. Iya, Pak. Kalau apapun itu yang sudah jatuh, jangan kita ambil. Kita kembalikan kepada yang di atas. Oke, Ngerti, panak cang. Karena cang orang tua yang baik. Mana? Itu mah jalan, sret, ngelot-ngelot dan jalan, cang, ding, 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 ding. Pak, Pak, berhenti dulu, Pak. Makanya. Kéngkén, Pak, gitu, cang. Pak, ada apa? Apple, Pak, ada, ada. Bin apa? Apple, cang, padahal kita nyemak, cang, dodon. Makanya kéngkén. Pang sing cang ngelak, ngelak puas ini bakat kecuhan. Makanya. Agus, masih ingat gak dengan tutur Bapak dan masih, Pak? Apa tuh? Apapun yang sudah jatuh, kita kembalikan kepada yang di atas. Bagus. Oh, dua panak. Karena di padang-padang, lon-lon, becek jalannya ke trotoar aja, cang, panak, cang. Oh. Wes, jalan-jalan itu jogging-jogging, dak, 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 cang, itas, cang. Oleh jit ibu-ibu di muka tuh, pengen mau beli, mau gede, pok, pok, pok. Ya, mau jalan, menang kelot, sret, sing tepuk, trotoar bolong. Hah? Bung! Nyangket nasi di trotoar, kadén céngkén. Gus, tulung Bapak, Gus, Bapak jatuh. Mungkin bangkiang matanya nelik kelak kebetén. Oh, panak cini. Ada nelik mata cini. Saya masih ingat sama tutur Bapak. Ingat tuh, apapun yang sudah jatuh, kita kembalikan kepada yang di atas. Bangke, cang, orang kayak panak, panak bangsat, cang. Makanya raga sebagai orang tua harus nanti tugak-tugak aja nanti alit kepada wanci. Ci, makanya pelih masih. Engké lah, nih. Yén nak cenik totonkan, totonkan sebagai, Ibaratkan kertas putih. Benar. Oh, raga jani sebagai nak tua toton menggoreskan cinta-cinta kebaikan, raga. Oh. Luar biasa. Engké. Yén nak, ini nak, ida dané penampilan wanci. Oke. Cing raga antos anu. Mana, Bro? Ini ada undian. Ada undian, Ben. Ada undian. Apa undian itu? Ih, hadiah utama. Wi, wi. Wi, wi. Sing duit ini hadiah utamanya berat kasusnya. Ben, hadiah utama Ben, tuh, wi, wi. Ada kompor. Ada kompor, ada dispenser, ada aqua. Entah, ada, ada. Menjadi gitu. Kéné malu. Oke. Ingat jadi pengayah jajan. Oh. Yén di Bali tuh, nak mula ada rwa bhinéda. Rwa bhinéda. Ada jelé, ada melah. Ada jelé melah. Ada luh, ada muani. Ada luh, ada muani. Pang ada masih pengayah luh. Tahu tadi di Bali Bali. Benar. Oh, iya, ya lakoné. Iya, lakoné. Yuk. Keman kopi. Koné. Ah, maka apa lagi cing man kopi? Tadi cang lok malu nah. Oh, lok. Ah, lok cang malu. Cing oyong awak. Nah, né adané penonton maseko. Seko bedik ilang. Anyut lo nyaman. Nyang soalé. Oh. Yang duri Lagi maju pang empat kan kéngkén secara ganti pas jam 4 semengan ini. Adi mah kalau kaki sih ngaukan nih. Kéngkén ngalih-ngalih datong nih, dunia ngajak mulih sing nyak. Mulih mai sing nyak. Nyén kalian. Nah. Tapi oh iya. Kéngkén udah kerauhan. Nah, ngalih dadong nih, dadong janur ini apa sing gitu. Wih, luar biasa ada artis itu sih. Kan. Tuh Ratu Nungkaya tuh. Tuh Ratu Nungkaya. Ini, oh, ini muncul, misi buang muka, brother. Tuh, kalau Cina kan sing misi behel tuh. Behel. Engkén misi behel, gigi kan masih misi tuh.